Jelang pemilu KPUD Maluku menggelar kampanye damai. Kampanye damai ini didukung seluruh partai politik peserta pemilu 2014. Kampanye diawali dengan penandatanganan kesepakatan menuju pemilu damai berintegrasi. Perwakilan 12 partai politik beserta pemilu bukan tanda tangan di spanduk yang tersedia. Setelah penandatanganan kesepakatan pemilu damai berintegritas ini rampung terlaksana, dilanjutkan dengan konvoi. Sejumlah mobil yang sebelumnya telah dihiasi dengan ragam atribut partai berkeliling kota Ambon. Melalui kampanye damai ini, KPUD bersama Pemprov Maluku berharap pemilu 2014 berjalan baik, jauh dari upaya perpecahan di tengah masyarakat. April yang akan datang. Tentu saja kita semua yang hadir di sini berharap, ya, mari kita bantu aparat keamanan TNI Polri untuk terus menjaga stabilitas, ya, sehingga langkah-langkah kita ke depan untuk membangun Maluku yang aman, yang tenteram, yang damai betul-betul bisa kita.